cytuno? Yndw, dwi'n cytuno fo'n llwyr. O'r ddau o'n i'n enwi ti gynna wedi cael eu tynnu ymlaen i gyntaf gael. Dwi'n ddigon hapus efo hwnna. Sarah yn ail, agos iawn. Drwg blewyn oedd ynddi, efe? Dwi ddigon hapus efo'r beirniad yna, achos oes i'n rhoi yn nwylo yn mewn golwg. Da iawn, Gle, achos mae rhaid i chi i drin a thrafod nhw cyn gwybod yn iawn, yn dywe? Yeah. Ond Chris Davies, Caerbetran, Aberhonddu sy'n gyntaf am yn edrych. Sarah Gibbons o Aberhonddu yn ail, Aberhonddu wneud yn dda. Da iawn. A mond ochr draw, tafliad carreg wedyn o Aberhonddu. Mae Howell wedyn, Williams yn drydydd, fferm Tal, Taldrim Llanddeusant. Wel. Digon hapus o beirniadaeth yna, Meinir, mae par Chris yn edrych yn gry iawn o fama, dydyn nhw? A ni dilyn yn yr ail mas Sara, na'r dosbarth cryfa ni wedi gael, mae yna andros o wyn da yna. A mae Chris yn fachgen ifanc, ond wedi bod yn y bryd ers cwpl o flynyddoedd mawr, yn dyw e? A Chris yn y bryd yma ers blynyddoedd mawr ynddi. O'n i wedi prynu dipyn o beth, Blue Texels gyda fo, digon hapus efo nhw. A Chris yn un da am glipio eto, a mae wedi clipio a llafur fo un sef fanna, chi'n gweld. A mae hwnna'n beth da, ynddo fe, bod e'n clipio o un unan. Dim byd gwell, oes e? Da iawn. Diolch yn fawr, Adrian, fe ai draw nawr yn sydyn iawn i gael sgwrs gyda Chris. Dwi'n siŵr fe fydd e wrth ei fodd gyda'r canlyniad yna. Chris, congratulations to you. Thank you very much. How long have you been in this breed? About 7 years. So it's, yeah, very pleasing and a strong class to do to come in. Like it's Massive class. Massive well done class. to Yeah. you, yes. Yeah. Thank you very much. Were you shaking in your boots a bit? A little bit, yes, but well, it's glad to be back and back in the routine and, yeah, glad to be up here at the Royal Welsh. So Because showing is so close to your heart, isn't it? It How is, how yes. long have you been showing for? Well, as long as I've had blues, really, and that's what really sparked my interest in the breed. So yeah, And I'm you got a- very glad to, and yeah, got Owen here as well, and yeah, yes, that's it. Congratulations to you. Well done, you. Thank you very much. Take Cheers. care.